Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál i igualdade jéneru, sei bolu Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hodi fó esplikasaun klaru ba komisaun no governu, kona-ba kazu asédiu seksuál ne'ebé akontese iha kampus UNTL. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Gorumali Barreto informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e. Komisaun F sei koordena ho Sekretáriu Estadu Igualdade, inklui parte UNTL, atu foti asuntu ne'e hodi rekomenda ba Polísia VPU, pesignu Ministériu Públiku, hodi halo notifikasaun ba autór predadór ba prátika asédiu seksuál iha UNTL. Iha Komisaun F, ami mós hanoin ida-ne'e no hela para oinsá atu bele magnifika reitór UNTL nian para atu bele mai fó informasaun ba komisaun, no mós ba governu, liuliu ba iha kazu asédiu seksuál ne'ebé maka akontese iha UNTL. Tanba ita hotu hatene katak manorin ida ne'ebé maka nia fó hanorin estudante sira tenke hanorin ida ne'ebé maka labele halo fali violasaun seksuál, asédiu seksuál hasoru estudante, hanesan saida mak ita rona iha manifestasaun ne'ebé mak akontese rona iha liuliu. Hanoin ida-ne'e mak ami sei haree iha semana oin, depois komisaun sei foti asuntu ida-ne'e para bele koordena hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade i no mós ho UNTL, oinsá para atu bele haree asuntu. Mas em princípio, katak asuntu asédiu seksuál i vítima rasik, alin feto sira ne'ebé mak sai vítima ne'e, husi alin ida i na'in-haat mak fó sira-nia sasin katak sira akontese duni ba sira ne'e, klaru katak kazu ida ne'ebé mak labele nega, la presiza sasin, ou la presiza evidénsia. Sasin ne'e mak bele fortifika katak ne'e akontese duni asédiu seksuál ou lae. Tanba ne'e mak iha ha'u-nia intervensaun iha plenária katak husu ba alin sira-ne'e para atu bele halo keixa. Se, tanba ha'u seidauk haree didi'ak iha lei Kódigu Penál, Prosesu Penál nian. Se karik ne'e mak kazu krime, ha'u hanoin ne'e rekomenda ba kedas direta ba iha Polísia VPU, ba PCIC, no mós ba Ministériu Públiku, diretamente halo notifikasaun ba autór asédiu seksuál, autór predadór asédiu seksuál iha universidade. Labele husik hela situasaun ida-ne'e, se lae orsida afeta nafatin ba iha estudantes feto sira bele sai vítima barak. Deputada ne'e sujere ba estudante feto sira labele nonook no husik de'it situasaun ida-ne'e, nune'e labele afeta tan ba estudante feto sira seluk, no kontinua sai vítima. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.